السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, ari Sinayan di Pakan Baso, sia nan lai manjawek salam, insya Allah masuak sarugo. Nan indak manjawab, masuak sarugo jo. Itulah indahnya salam dalam Islam. Ada tiga doa yang berbobot di dalam salam itu, tidak ada di dalam agama lain. Pertama, orang yang membaca mendoakan kita selamat. Kan itu yang kita cari. Ya kan? Selamat kita hidup, selamat berkeluarga, selamat kita bakampuang baalaman, babalai bamusajik, basumua tampek mandi, dan selamat Pak Marjoni Hendri jadi anggota DPD. Itu ka rencana beliau. Mudah-mudahan beliau terpilih. Kemudian yang kedua, kita didoakan dapat rahmat. Warahmatul, apa itu rahmat? Itu kumpulan dari Asmaul Husna. Yang pertama Rahman, yang kedua Rahim. Digabungkan Rahman dan Rahim, itulah rahmat. Kemudian kita didoakan mendapatkan berkah wa barakatuh. Sebenarnya itulah target kita dalam hidup ini. Selamat, dapat rahmat, dapat berkah, sampai kita meninggal husnul khatimah. Ado ibu-ibu nan takuik mati? Ndak bisa takuik mati. Nan takuik awak alun ado bekal untuak ka dibawo mati. Inilah yang akan kita persiapkan. Jadi, kalau terdengar teman, saudara, sahabat kita membaca salam, ya kan, sampai wabarakatuh, jawablah dengan sempurna, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Bertebaranlah kata-kata salam, kata-kata rahmat, kata-kata berkah di antara kehidupan kita ini. Kalau sudah begitu, maka kita akan merasa tenang hidup di dunia dan juga akan beruntung nanti di akhirat. Tapi kalau selamat lah dicabuik, rahmat lah diambiak baliak, berkah ndak ado lai, samo kito jo ayam batalua dalam padi, mati kalaparan, itiak baranang dalam aia, mati kahausan, walaupun kito kayo. Tapi yang tiga itu sudah dicabut oleh Allah, maka kita kaum muslimin tidak akan merasa bahagia hidup di dunia ini. Mudah-mudahan jamaah Majelis Tabligh Akbar ini tetap mendapatkan keselamatan, juga meraih rahmat, dan dapat berkah kita semuanya. Amin. Ya Rabbal Alamin. Yang kita hormati Bapak Marjoni Hendri sebagai tuan rumah atau Ashabul Bait. Saya yang sangat berkesan, sabalun tamu bararak datang, alek bararak tibo, sarok di laman lah disapu, bananti jo pintu nan tabukak, sarato lapiak nan tabantang. Alun taca ikua ambo duduak lai, kopi lah dibuek. Ya kan? Sudah tu baliau mangecek. Ah, kecek baliau. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Minum aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang, abihanlah kasadonyo. Tibo di ambo, bapak-bapak, dek panjang bajalan lutuik lah layuah, dek banyak bakoyah tangan lah sakik, ndak ado babaso-baso doh. Ambo jawek selo pendek. Dari Pitalah ka Batipuah, ari gampo di Padang Panjang, sadang ka sawah ambo lai namuah, konon mamakan nan taedang. Ha, ambo makan kue sakali. Mudah-mudahan jamaah yang menyediakan ini semua dimasukkan oleh Allah ke dalam surga. yang kita muliakan, Al-Mukarram yang mulia, beliau yang sudah beberapa tahun saya berfoto dengan beliau. Dan foto itu masih ada di rumah saya. Tu ndak ada ketemu lagi. Bab itu, anggota DPR RI ko sarik awak manamui. Sababnyo di Jakarta, awak di Padang. Ibu-ibu di Pekanbaru, DPR RI ko ndak ado di Pekanbaru kantuanyo ko doh. Kantuanyo di, siapa beliau? Beliau Insinyur Haji Arsajuliandi Rahman, MBA, atau dipanggil beliau itu Andi, itu panggilan akrab beliau di Pangkalan. Pangkalan Koto Baru. Sehat, Pak Andi, mudah-mudahan terpilih lagi. Amin. Yang kita hormati tokoh-tokoh masyarakat nan punyo alek sore kini, mudah-mudahan dengan adanya niat baik kita seperti ini, maka beliau yang kita banggakan agar dapat mewakili kita di, apa namanya, di tingkat nasional, ya kan? Itu mudah-mudahan dikabulkan oleh Allah. Buliah ambo bapantun ciek? Taganang aia di Singkarak, aliran Batang Ombilin, kok lai ado nan di awak, manga ka dipiliah urang lain. Ha. Ya kan? Kemudian yang kita hormati senior saya, beliau juga ustad, pandai berceramah dan santiang manulih. Cuma mungkin dek lah gaek kini ndak ado manulih di Koran Singalang lai. Beliau Al-Mukarram Doktor K. Suhaimi. Iko karajonyo mangarajoan urang manganduang sajo. Ha, ini bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat. Alhamdulillah, beliau masih sehat walafiat. Selamat, Pak. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberkahi beliau. Jadi, beliau lah batuka kampuang dari Gunuang Pangilun, Padang, pindah ka Pakanbaru. Mudah-mudahan sehat selalu dan beserta anak dan cucu beliau. Yang saya hormati niniak mamak dari Agam disabuik IKLA. Niniak mamak dari Tanah Data IKTD. Niniak mamak dari Payokumbuah Gonjong Limo. Niniak mamak dari Pariaman PKDP. Niniak mamak dari Pesisir Selatan PKPS. Semuanya kita sebut di sini IKMR, Ikatan Keluarga Masyarakat Minang Riau. Semoga niniak mamak sehat sadonyo. Kalau istiqamah, niniak mamak tu baa andaknyo istiqamahnyo, sayang jo kamanakan, manukuak nama nan kurang, manambah nama nan tak ado, mauleh nama nan singkek. Ndak manggadaian sawah doh. Ya kan? Lai tadanga niniak mamak tu. Iko sawah nan lah ado dijuai. Itu inyiak ngangak namonyo. Jadi saya berharap niniak mamak ini, nan baurek baaka tunggang, nan badatang barayang rampak, barantiang badaun rimbun, babungo babuah labek. Mudah-mudahan jadi panutan dari anak kamanakan dan sehat walafiat. Juga yang sangat kita muliakan para alim dan ulama, khatib bila, qadi, pakiah labai, malin. Beliau disebut alim ulama. Nan basuluah tarang di dunie, dendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Mudah-mudahan semua alim ulama selalu sehat walafiat. Sia nan alun lai? Oh, ibu-ibu lai. Cameh lupo ambo lai. Yang kami muliakan ibu-ibu, saya sebutkan dulu, kota ada ibu kota, kabupaten ada ibu kabupaten, pertiwi ada ibu pertiwi, presiden ada ibu negara. Kemudian Al-Quran, ada Ummul Quran, ibunya Al-Quran. Itulah surat Al-Fatihah. Ndak ado di kami tu doh, Bu, iko nan ibo ati kami. Ndak ado bapak kota. Asa bapak tu buruak, apak kambiang, apak kabau, apak kudo. Ai, tu ndak ado nan salasai parangainyo tu. Labiah-labiah apak ayam. Gilo manggareseh ayam batino sakarajo. Tu nan tak salasai. Jadi, mudah-mudahan ibu-ibu kesemuanya disebut di nagari awak ko bundo, bundo kanduang. Salah awak manyabuikan di Riau? Indak. Riau ko nan mambangun urang Sumatera Barat. Bara juta tadi, Pak, urang Sumatera Barat di Riau? Ha? Iya kan? Dulu Riau ini Sumatera Tengah. Jadi kita serumpun. Urang Riau ibu-ibunyo juo bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Kok litak tampek mintak nasi, kok auih tampek mintak aia, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Satitiak santannyo tu nyo, Pak. Baitu hebatnyo bundo kanduang. Dek santiang bundo batanak, padi sipuluik Tambun Aceh, dikaka jo ujuang jari, diindang indak baratah, dilampok jo kalupak pisang. Tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Kambang bungo limau nasinyo, jo sambaladonyo lamak juo. Itulah bundo kan, bundo kanduang. Sagantang bareh ditanak, kanyanglah urang saminangnyo. Kok tacubo jo ruso nasi, 3 tahun tainda lapa, kok takicok jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Itu masakan ibu. Jadi ibu-ibu ko jan disio-sioan ndak, Pak? Jan ditingga-tinggaan inyo. Apak paliaronyo sampai mati. Kok lah mati, buliah digan. Ndak, Bu? Nah, ini. Nah. Mudah-mudahan ibu-ibu sehat walafiat. Kemudian yang kami sayangi, anak muda kami. Parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam. Besar harapan kami, Nak, kepada anak generasi muda. Kami yang tua ini akan mati lagi. Ambo tahun kini, Pak, itulah masuak 72. Pasnyo nanti 10 Juni. Nah. Ado ndak suami ibu nan lah 72? Ado? Kok mati jan ditangih jo, urang lah patuik mati sagaek tu, tu mah. Ini parahnya. Iya kan? Ha. Kan? Baco se doa lai, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu." Ya Allah, saya sudah 50 tahun bergaul dengan suami saya ini. Kami sudah berulang tahun emas, ya Allah. Tapi lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat. Cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Beliau meninggal, tidak akan saya ratapi, ya Allah, tapi ampunkan dosanya. Maafkan kesalahannya. Jadikanlah pencariannya berkah untuk kami beserta anak, cucu, dan menantu kami, ya Allah. Pertemukan saya kembali dengan suami saya di dalam sorga, ya Allah. Itu sajo dibaco kalau suami mati, jan manangih jo. Urang lah gaek tu, angka ditangih tu. Ndak ado nan ka talok dinyo tu dah lai. Lah layu sadonyo. Mudah-mudahan anak muda kami terhindar dari narkoba. Itu yang paling berbahaya. Saya dengar dari guru besar kita, ya kan? Alim ulama, zaman sekarang ini, saya ngaji di lapas tadi, Pak. Saya tanya kepada kepala lapas itu, "Berapa kasus di dalam ini yang terbanyak apa?" Ternyata narkoba. Narkoba tu ndak seludupan kini lah doh, Pak. Galeh kawan. Oknum, Pak, ndak manuduah institusinyo doh. Oh, di Sumatera Barat nan paliang tinggi nan tatangkok sari. Lah baagiah lo gala datuak tu, kiro manggaleh narkoba nyo. Ha, iyo kan? Akhirnyo lah masuak pinjaro. Kalau sekadar seludupan ndak berbahaya, galeh kawan. Manangkoknyo susah. Nan punyo galeh si Garambih, nan maedarkan si Jambang, nan maagiah singgik izin si Sunguik. Iyo kan? Nan mamaliaro di jalan si Jangguik. Anyo tumbuah di muko ko se sadonyo, a baa ka manangkoknyo. Nyo lah baiyo-iyo se kalera ko sadonyo. Jadi, kato guru awak tu, terhindar anak awak kini dari narkoba, itu sudah termasuk 78% kita berhasil mendidik anak. Ya kan? Jadi di lapas, kemarin saya di lapas laki-laki. Ya kan? Tadi di lapas, nan ibo bana ambo, Pak. Manangih se ambo di penjaro tu tadi. Padusi nan terlibat narkoba tu ndak ado nan buruak. Rancak sadonyo. Ha, mudo-mudo, Pak. Tu mangko laku galehnyo, dek urang nan manggaleh ko rancak. Ini, Bapak-bapak. Akhironyo dek galeh ko galeh salah, tu tatang, cubolah galeh lamang tapai aman mah. Tu ndak katan durian, aman. Ako galeh ganjia pulo. Iya kan? Jadi saya ingatkan, anak-anak muda saya, jauhkanlah diri dari narkoba. Kita itu bunuh diri secara pelan-pelan. Mudah-mudahan kita doakan anak bapak ibu ndak ada yang terlibat itu. Amin. Ah, anak gadih lah yo. Oh, nak gadih, sibiran tulang, buah hati limpo bakuruang, tali niaik labuan cinto, bintang sumarak paracian, taluak ancua danau baguluang, balahan nyawo badan diri. Kutiko kalian ka lahia nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kito aja mandi, lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih, dari ketek kalian lah gadang, kini manjadi anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji, anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno samkandih diladangkan ka ganti baladang lado, guno nak gadih digadangkan ka pangganti badan kok tuo. Iyo tu, Ibu-ibu? Ah, nan iyo. Iyo pangganti awak. Aco ibu ulang nan den baco tadi baliak. Ndak bisa doh. Ah, mandanga salah. Jan mautang ndak? Kalau ndak didangaan kaji ko, kito rugi gadang. Bab itu, ustad nan mangaji ko ustad viral lah gaek. Tapi nyo masih sehat, cuma bini ndak ado lai. Lah mati. Ya kan? Ini bapak-bapak. Itu sajo kakurangannyo nyo. Ya kan? Makan masih lah lamak. Diundang urang mangaji tambah banyak pitih dapek, bikonyo agiah lo di Haji Marjoni ko mah. Ni, bapak-bapak ini. Iya kan? Ha. Ni. Agiah lo. Alhamdulillah. Ambo beberapa hari nan lalu ke Malaysia. Apa yang berkesan saya ke Malaysia itu? Saya pergi dengan pesawat, berlabuhnya di Terminal 2, nama pesawatnya Air Asia. Ya kan? Jadi, bahaso di ateh pesawat tu lah bahaso Malaysia. Ya kan? Tolong dipakai tali ikat pinggang keledai semasa anda duduk. Ha, ya kan? Atau kutiko ambo ka mangaji, kita persilakan, ndak itu, kita jemput. Ya kan? Cikgu kita untuk menyampaikan salam mesra. Jadi, kalau mangaji, ya, sinan ndak dapek izin tu. Jadi, tabligh akbar ko ndak buliah dibuek foto awak tu di Malaysia peraturannyo. Ah, makanya ramah mesra namanya. Ramah mesra dari cikgu kita Sumatera Barat. Ha, ya kan? Itu lo di Malaysia. Ada mobil bapak-bapak kaum muslimin berhenti di tempat pemberhentian darurat. Di Malaysia namanya hentian kecemasan. Kalau ado rumah sakik nan dibuek sarupo Pak Dokter K. Suhaimi, tu mereknyo rumah sakit korban laki-laki. Ni, Bapak. Itu bahaso Malaysia tu, Pak. Ya kan? Ndak rumah sakik barsalin tu. Bataratik jo urang awak mangecek. Itulah. Kalau ada orang turun payung, katanya bersetubuh dengan bumi. Ini bapak-bapak, ibu-ibu. Kalau ado urang lah pansiun, ndak purnawirawan dinyo doh. Laskar tak berguna. Di kalau lah pansiun, sinan mati se lah lai. Iya kan? Ndak ado gunonyo lai. Ya, begitu pula bahasa mereka. Tetapi orangnya ramah, ramah. Mudah-mudahan terjalin persaudaraan kita dengan negeri jiran ini. Nampaknya, bapak-bapak, ibu-ibu, selagi saya sehat, jadwalnya bisa, semakin tua akan semakin banyak mengunjungi orang Minang di luar negeri. Nah, sabalun itu di Australia. 3 jam naik pesawat di darek, sababnyo di Sydney, ke selatan ke sinan. Iya kan? 3 jam di lauik. Atau di Sydney tu, mereka membeli gudang untuk dijadikan masjid orang kita. Sudah diresmikan kemarin oleh Bapak Gubernur Sumbar. Ya kan? Nah. Apa yang berkesan bagi saya di Sydney itu, orangnya beragama Katolik, tapi ndak mau buang sampah sembarangan. Di Padang, Bu, seluruh batang aia sungai, tanyolah ka Pak K. Suhaimi tu, alio di Gunuang Pangulun, Bu, tingga dulu. Itu sudah dibuat, biayanya bermiliar, pengendalian banjir. Banyak biayanya itu, miliaran uangnya. Itu. Jadi masih banyak warga-warga yang tidak memelihara. Di Australia itu, kotak sampahnya tiga. Ijau, merah, kuning. Kami dibawa makan oleh pengurus ke restoran orang Islam petani Thailand. Itu enak masakannya, orang petani Thailand. Itu kan banyak, ado anak ketek, Pak, kiro-kiro 2 tahun, nyo baputa-puta. Ya kan? Nan nyo cari itu, Bu, ka ibu nan mambawa kami tu. Jadi, nan mambawa kami sinan ibu-ibu. Baru itu, apaknyo karajo. Hanyo picayo se bininyo ka ambo. Ini bapak, ibu-ibu yang terhormat. Ya kan? Nyo tahu mungkin iko ustad lah gaek lo je. Itu mungkin. Saya dibawa round ke sana ke sini. Ya kan? Apa yang saya lihat dari anak kecil itu, dia berputar-putar. Yang dicari itu bak sampah. Ndak amuah nyo buang sampah sembarangan. Di Riau, di Padang, Pak, jamaah urang Islam ko, puntua rokok nyo bawa jo ka tampek bauduak musajik. Kalau ado parangai apak nan itu, jan ditaruih jo. Tu ndak bataratik awak namonyo. Ya kan? Puntuang rokok dibawa ka tampek bauduak, salah besar. Kalau dapek marokok ko, barantilah. Tapi ado dokter, urang nyo suruah baranti di anaknyo, anaknyo dokter paru-paru. Nyo lah sakik paru-paru, barantilah marokok lai, Pak. Aden pado baranti marokok, bia carai jo amak ang. Ini kan berbahaya ini. Iya kan? Kaum muslimin, bapak dan ibu, para jemaah yang terhormat. Pada sore ini, tausiah kita, judul pengajian kita, Memelihara Kebahagiaan Rumah Tangga. Kenapa begitu? Seorang pemimpin itu berhasil di skop yang paling besar, pertama dimulai dari dirinya dulu. Bagaimana dia memimpin dirinya? Iya kan? Memimpin diri sendiri ini susah, Pak. Kenapa susah? Masih banyak orang yang seumur saya ini sudah salat Isya dak baca Quran. Tapi main main domino. Ya kan? Jan lai ka salat tahajud, salat subuah se talek. Caliak dek apak ayam jantan, pukua 3 nyo lah bakukuak. Lai tahu apak sababnyo? Nyo sudah salat Isya, lalok lai. Ado apak mancaliak ayam jantan badomino sudah salat Isya? Ndak ado, nan banyak tu urang jantan. Ya kan? Jadi disiplin ayam perkara tidur ini dari manusia. Sahinggo pukua 3 nyo bakukuak. Ku, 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 u, u. Salat tahajud lai kawan. Umua lah 70 labiah. Itulah baun tanah. Nah, tangek lah kandua, gigi lah gugua, mato lah kabua, duduak lah maunjua, makan lah bubua, sabanta lai. Ah, jagolah salat tahajud. Ya kan? Karena mereka itu bagadang, main domino, main koa, madu ayam, maka terbangun jam 8.30 pagi. Ah, ka minum kopi, indak lo nyo basuah mukonyo doh. Ado putiah mambalintang siko, ah. Dek nyo lalok mairiang, hanyo bituan sajo. Atu minum kopi leh. Salat subuh tidak, ah? Inilah orang yang rugi. Jadi, untuk bisa kita memimpin organisasi yang lebih besar, dimulai dari diri kita, disiplin diri. Sesudah itu apa? Ditegakkan disiplin di rumah tangga. Bagaimana disiplin di rumah tangga? Allah mengatakan di dalam Al-Quran, kita suami istri itu jangan pisah, kecuali pisah mati. Ya kan? Kini banyak, Bu, suami istri ko carai. Sadang laki-laki se kini jo padusi lah ciek bandiang lapan banyaknyo. Lapan padusi, tu seluruh dunia, ciek laki-laki. Kama dicarian lakinyo nan tujuah lai? Coba bayangkan tu, Pak. Ini problem. Kata Nabi, nanti sudah hampir kiamat, khamsina qayyimun wahid. Sehingga perbandingan laki-laki ketika hari hampir kiamat sama dengan 50 banding 1. 50 padusi, Bu, antah ciek RT tu, antah ciek RW, ah, tu ciek laki-lakinyo. Nyo parabuikan laki-laki nan surang, ko laki den, ko laki den, ko laki den. Ndak pandai tagak laki-laki tu sudah. Ya kan? Karano nyo karoyok di induak-induak 50 urang. Ya kan? Ini Bapak. Itulah ampia kiamat. Kini lah ciek lah. Ah, jadi saya sarankan, kalau bagaduah-gaduah sanduak jo pariuak, samo jo ibu mamasak di rumah, supayo samba ko rasak masaknyo, kan dikacau jo di sendok tu di kuali. Sapandai-pandai awak mangacau samba, badangkang ndak sendok jo kuali? Biaso tu supayo samba lamak. Ya kan? Tapi jago kuali jan pacah, sendok jan patah, samba jan taserak. Ah, bagaimana caranya? Kalau bapak yang emosi, ibu diam, jan dilawan. Sabab kalau saba ciek, ndak jadi cakak. Lai ka namuah suami ibu, "Apak kau," keceknyo ka awak. Jan apak ang lo kenyo. Abak lah lamo maningga Da, kok ado pasan Uda baiko, kito sampaian se di ari akhirat. Kalau kito baco jo abak nan lah maningga ko, badoso awak Da. Amak kau je, amak pai baralek baru Da. Beko ambo sampaian nan Uda kecek ka baliau, nanti baliau pulang lo yo. Pandie kau, ambo lapeh SMP nyo, Uda lai sarjana, aja lah ambo Da. Gilo kau, yo malang nah Uda dapek bini gilo tu baa. Ah, itu se jawabnyo. Ya kan? Apak-apak kok dapek bini bacilalek di bibia, co peluru Rambo muncuangnyo, taratat-tatat, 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 ciek di awak, 12 dinyo. Saba se awak. Iya kan? Jangan dilawan, padusi memang co itu. Iya kan? Ambo ustad ko, Pak, Abuya diimbau urang. Lai aman sajo urang rumah? Indak, talambek se manalepon awak pai mangaji jauah, Pak. Da, lai tau Da, den ko bini Uda. Uda tu laki den. Cameh den kok jatuah ge Uda di jalan, lah tibo Uda tampek mangaji tu, talepon lah den Da. Tu dijawek dek awak, ha, nyo tintiang pungguang ko jo tangan. Ambo saba sajo tu. Ndak ambo lawan saketek jo urang itu sajo. Beko sore mungkin lah lindoknyo baliak. Nyo datang dari lakang, nyo bawa minyak GPU. Ndak sakik ndak badan Uda, cek. Hanyo uruik. Inyo mauruik tu, tu lembut tangannyo. Ambo babaliak sajo, ambo paguik sajo lai. Ini, sampai anak limo. Iya kan? Kalau pamberang ambo, ambo tingga inyo lai ka sampai anak limo. Indak. Baa ka malawannyo, Pak Dokter, nyo anak mamak. Susah manyabuiknyo. Waang yo kurang aja ang sio-sioan anak den. Putuih pinjaik, putuih kulindan. Pacah ciek, pacah duo. Jadi kalau ado bapak ibu nikah bako anak pisang ko, ati-atilah manjago, Pak. Jan lai bako anak pisang, jo urang lain se kito jago. Kayak kita ingin seperti kakek nenek berumah tangga ini. Di ambo dek maningga se konyo, Bu. Ka diganti, ndak mungkin parangai nan pangganti ko samo jo nan ilang. Nan kaduo, nan ilang ko ndak tangguang rancaknyo doh. Ko manuruik ambo, ambo ndak minta persetujuan, nah. Iya kan? Ha. Rambuiknyo garitiang, giginyo putiah co bintang timua. Kalau nyo minum aia putiah ko, ado bak mailia siko. Iyo. Galak bapiciang. Ha, itu aja. Suaronyo ndak ado galak tu. Iya kan? Tambilang tanti batanti, satanti ambiak panaruko, panaruko sawah dikajai. Kok nan ilang bisa diganti, pangganti indak ka sarupo, indak sarupo saparangai. Iya kan? Kok iyo nah diganti, atu nan sasuai jo ambo lo umuanyo. Umua 68, umua 69. Jo urang umua 72, eh. Paliang mudo umua 62, jarak 10 tahun. Apo dusi baumua saitu tu lah banyak nan bungkuak, nan duduak paunjua, nan sambayang di kurisi, matonyo lah mato katarak, ya kan? Darah tinggi, asam, nan ma nan ka diurus? Ini bapak-bapak itu. Ya kan? Nah. Adonyo adokan di urang anak gadih perawan, tapi umuanyo lah baumua, ado 52 umuanyo. Ado nan di Kemenag nyo karajo, ado nan dosen rancak tu. Tapi nyo gadih baru pi lah gaek. Perawan tu tua, 53, 54. A nikah ambo jo itu, nyo alun mancubo balaki lai. Ya kan? Dek awak babini mudo tu batambah samangat baliak. Ya kan? Inyo manganduang, ambo mati. Ini bapak-bapak, ibu-ibu yang berbahagia. Ya kan? Atau batambah lo anak yatim. Jadi jan ibu cari lo di Riau ko lai. Bialah ciko saranggaik ko. Anaknyo nan padusi ado. Iya kan? Tapi kalau nan mudo-mudo kamatian bini, gantilah. Kalau lah sagaek ambo ko nan mati bini apak, Pak, saba sajolah, Pak. Jan diganti lai. Cuma sajo, Pak, ambo dek lai diundang urang mangaji ko, Pak. Di ndak ado tamanuang-manuang di rumah tu. Sabananyo ibo ati, Pak. Parangainyo tu tabayang-bayang tu, Pak. Lai dapek pantun urang kamatian bini. Lai. Ah, bialah den tunjuakan sore ko. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang Kampuang Rambatan, Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro. Tamanuang badan jago lalok, Pak. Dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka banta guliang se bakaduan, Pak. Cubolah dapek kamatian bini. Ini kau. Tu dia. Nan mancubo ambo, ambo juo lah diimbau urang mangaji-ngaji ko, batamu jo jamaah banyak ko. Nan gadang nan ati ambo jolong tibo se ambo dulu. Ah, ketua panitia ko, buliah foto, Pak? Ha, lah bafoto ambo jo inyo tadi. Ya kan? Ah, tibo nan lain bafoto lo. Ndak jo lakinyo se bafoto doh. Ini bapak-bapak ini. Ah, tu. Ah, jadi ambo lah jadi, ah, namonyo, lah gaek lah situ. Ndak tabayang dek ambo kecek iko doh. Dek wirid ko dimasuakan urang ka YouTube, atau manonton urang dima-dima tingga, ah, inginnyo maundang. Kito undang jo lah Ustaz Kalera ko aja. Bapak, ibu-ibu. Ya kan? Ndak pueh awak di YouTube, se ko aja. Ah, seperti itu jo mungkin Pak Marjoni Hendri. Walaupun ndak pernah bertemu secara fisik, tetapi kontak batin selaku orang Muslim, maka saya bertemu dengan beliau. Sekali lagi selamat, Pak. Mudah-mudahan Bapak terpilih jadi senator. Ya kan? Ha. A kok tapiliah nanti, Pak, perjuangan pemilih awak ko. Yo, dulu urang ko lah tapiliah, Pak. Kacoto ndak mau bukak lalu. Ya kan? Ndak ado doh, Pak. Ini, jalai ka mambawa minum ka lapau, anyo naiak ka cotonyo. Ado lo kalau ka dipiliah kini ko, anyo anta lapiak ka musajik. Kiro di sinan nyo ndak tapiliah, nyo japuik lo lapiak ko ni. Ah, mudah-mudahan ndak ado caleg awak nan co itu. Beliau ikhlas karena Allah, kita doakan beliau terpilih. Ah, jadi ibu, apa pasan ambo tadi? Kalau ingin awak berhasil di skop nan labiah gadang jadi pemimpin, perbaiki dari rumah dulu. Di ibu-ibu jan minta-minta carai ka suami, ndak? Nan tak balaki se salapan tiok tahun. Karano laki-laki ciek, padusi lapan. Iya kan? Ah, ibu-ibu ndak buliah lo kami manduoi doh. Ndak izin ibu doh kan? Ha, tu mangko itu. Tu problem sabananyo. Kita harus mengkaji dalam segala lini. Apakah kita mampu secara finansial nikah lagi? Itu harus diperhitungkan. Ko pitih saketek, bini nak duo. A nan ka tajadi? Kopi paik indak bagulo dibuek urang Koto Tingga, pitih sarik bini baduo, akhianyo lalok di surau tingga. Bab itu, suami istri nan tuo mausie, nan mudo, a kama ka pai lai? Iya kan? Kalau sudah berhasil di rumah tangga, membina rumah tangga, pasti kita akan berhasil memimpin yang lebih besar. Ambo yakin beliau-beliau yang terhormat ini, karena dia sudah mapan di rumah tangga, mendidik anaknya, mengarahkan istrinya kepada yang baik, jiwanya ingin dia latih lagi memimpin orang, kalau ndak dicoba, kapan belajar? Ya kan? Jadi, kali disokong Pak Marjoni ko basamo-samo. Kalau ambo manyampaian sajo, sabab ambo urang Padang, ndak bisa mamiliah siko. Ya kan? Tapi kok babini ambo di Pekanbaru, ko pindah kamari. Ya kan? Ah, tu bisa. Ya kan? Tapi kalau di Padang, indak. Kasulitan ambo babini tu kalau ambo tarangan tadi. Nan partamo lah layu sadonyo, dek lah gaek. Ya kan? Ah, nan kaduo, iko lo problemnyo. Ya kan? Sabananyo kan bisa diatasi sadonyo. Ah, cuma umua kok pendek. Manuruik ibu, lai ka panjangnyo umua ambo? Insya Allah, ya. Insya Allah baru. Sabab bisa sasudah mangaji ko, kalau indak ambo maningga, jamaah maningga. Bisa ndak? Bisa kalau ajal sampai. Sudah awak mangaji ko, ko lah bubar awak. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah salah seorang jamaah tabligh akbar. Beliau sangat antusias mendengarkan tausiah Ustadz Ristawardi. Tapi setelah kembali pulang, beliau pusing. Dibawa ke puskesmas, diperiksa pembuluh darah di belakang pecah. Beliau ndak tertolong lagi. Sekarang sudah diinapkan di rumah duka. Nanti sesudah salat asar, kita pergi melayat bersama-sama. Atu babisiak-bisiak awak, "Si anu ningga, si anu ningga, si anu ningga." Tu nan basanda di tonggak mandanga kaji tu je. Ya kan? Itu contoh. Jadi nan basanda jan takuik lah. Itu contoh. Atau saya yang menyampaikan pengajian ini, Ya kan? Paniang ustaz tu maningga, diantanyo ka Bukittinggi. Bisa saja. Makanya kita harus siap dengan amal saleh. Ya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, yang saya muliakan, apa pesan saya lagi? Mudah-mudahan beliau ini kita doakan terpilih lagi, ya. Dan caleg-caleg yang baru juga harus maju. Kenapa orang-orang muda itu masih energik? Bapak Ibu yang terhormat, apa yang akan kita jaga memilih wakil kita ini nanti? Baik di kota, baik di provinsi, baik di pusat. Apa yang akan kita jaga? Ketenteraman, keamanan, ketertiban. Ya kan? Jan dikambangan lapiak awak, diguluang lapiak urang. Jan. Jan dipadaman lampu urang, diiduikan lampu awak, jan. Maka kita berkompetisilah dengan sehat. Masyarakat kita yang memilih ini sudah cerdas, Pak. Cuma saran ambo kok lai sesuai, pilihlah pemimpin tu yang punya IT. Apa itu IT? I itu I, bahasa kitanya, iman. T, T, takwa. Ha, ya kan? Sudah tu alai, calon pemimpin nan punyo staf. Pemimpin kan lah ado stafnyo, Pak Ustaz? Iyo. Tapi staf di siko ndak staf karajo doh. S tu sidik. Jadi, pilihlah yang jujur. Yang kedua, di balik S tadi, T. T itu apa? Tabligh. Berani menyampaikan yang benar. Tidak menyetujui saja revisi undang-undang. Harus dikaji basamo-samo. Apakah ini merugikan masyarakat atau ndak? Ya kan? Ah, begitu pemimpin yang tabligh. Pilihlah tu. Sesudah itu A. Apa itu A? Amanah. Ya kan? Sesudah itu baru F. Patanah, cerdas. Kita butuh orang cerdas atau orang pintar, tapi lebih butuh lagi orang benar. Jadi, supaya tercipta di negara kita ini pemimpin yang pintar dan pemimpin yang benar, pasti rakyat ini bahagia. Ya kan? Nah, Ibu perhatikan, saya tahu kita sudah bisa ini meraba-raba kira-kira siapa yang akan kita pilih. Nyo kaitan pemilu tahun kini ko banyak, Pak. Apa itu? Sekarang tahun 2024. Kalau kita kaji semenjak runtuhnya Turki Utsmani, itu sudah 100 tahun, Ibu Bapak, Islam dihinakan di dunia ini oleh orang yang tidak senang dengan Islam. Ada tuduhannya teroris, ada tuduhannya intoleransi, ada tuduhannya bapak-bapak Islam ndak sesuai lagi agama, karena kitabnya ndak sesuai dengan masa, perlu diamandemen. Ndak sesuai lagi. Nah, itu sudah berjalan 100 tahun, tapi mereka ndak bisa menghilangkan Islam. Ah, tahun 2024 ko, Bu, itulah 100 tahun sajak jatuhnyo Turki Utsmani. Ya kan? Kata Nabi, kalaulah 100 tahun itu terjadi, maka Allah akan mengirim pemimpin-pemimpin seluruh dunia yang akan meninggikan derajat Islam kembali. Amin. Nah. Ah, di nagari awak ko, alah nampak di ibu-ibu, ya kan? Pemimpin nan kiro-kiro ka manaiakan arago diri nagari ko baliak. Alah nampak? Kalau alunnyo nampak tu randah nan tene apak mah. Ya kan? Ah, mudah-mudahan terpilih pemimpin yang benar, terpilih pemimpin yang amanah, terpilih pemimpin yang tabligh, cerdas, jujur. Kalau sajujur Nabi Muhammad, ndak ado ka kito cari doh, Pak. Ndak ka basuo doh. Tapi yang lebih baik dari yang kurang baik. Yang terbaik dari yang baik. Bahaso Piamannyo, the best of the best. Itu bahaso Piaman. Kita doakan, setelah kita memilih nanti, terpilih pemimpin yang begini, ya Allah, Jadikanlah untuk kami yang terbaik menurut Engkau. Engkau yang Maha Tahu, ya Allah, siapa yang akan memimpin kami 5 tahun yang akan datang. Mudah-mudahan kita bisa menyikapi ini, dan jangan kita adu domba, jangan kita tidak senang dengan orang lain. Mudah-mudahan Allah memberikan yang terbaik untuk negara kita. Itulah tausiah kita pada sore ini, Bapak-bapak. Kalau ado kecek ambo sajak ambo mangecek tadi, tasingguang parasaan ibu jo apak di dalam. Kalau luko dek lidah, balain jo luko di pisau. Kalau luko di pisau, duo tigo tampak darah. Yo kan? Jo betadin nyo sehat juo. Tapi luko di lidah sarik ubeknyo. Mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati, di lua mungkin ndak mangasan, di dalam manaruah dandam. Samo jo kain dimakan ngangek. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek ndak barubah, di dalam caia tiok ragi. Kalau ado parasaan apak jo ibu nan tasingguang dek lidah ambo, sarupo kain lah caia tiok ragi, ambo minta maaf pertama kepada tuan rumah yang mempersilakan saya berbicara. Yang kedua, kepada Bapak Andi yang datang dari Jakarta memenuhi undangan kita. Mudah-mudahan beliau sehat sekeluarga. Kemudian tokoh-tokoh masyarakat di Riau dan orang-orang Minang yang berkiprah di Riau ini, ya kan? Mudah-mudahan ke depan ado lo urang Minang nan jadi gubernur di Riau, ado lo nan jadi wali kota, ado lo nan jadi anggota DPR RI. Kenapa? Karena bapak-bapak dan ibu-ibu kita seperti itu, karena kita negara NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Caranya bagaimana? Rapatkan barisan. Jaga silaturahmi, jangan bermusuhan. Kerap kalilah bermusyawarah, jangan jelek-menjelekkan. Allah akan membantu kita. Mudah-mudahan Allah selalu meredai kita semua. Amin. Salah ka manusia, ambo minta maaf. Ka lai diagiah maaf ambo, apak-apak, ibu-ibu. Ibu panitia yang sibuk dengan alek ko, mudah-mudahan ibu sehat. Kemudian ibu-ibu semuanya, anggota majelis taklim, anggota wirid Yasin, kapalo julo-julo, ya kan? Ya, sadonyo lah ibu-ibu nan datang ko. Ka lai diagiah maaf ambo? Lai. Ibu-ibu ndak ado salah. Mudah-mudahan sehat selalu. Pergi ke TPS, jangan ndak ikut memilih. Kalau urang Islam ndak mamiliah, urang kapia mamiliah, saketek urang Islam nan jadi anggota DPR RI. Sabab di sinan kalau basobok, itu voting. Voting tu kalah suaro nan saketek walaupun bana. Jadi, datanglah ka TPS, jan ado jo anggapan awak, mamiliah ndak mamiliah, nasib awak co itu jo nyo. Itu kolot namonyo. Kita harus berpartisipasi, karena ada hak pilih. Mudah-mudahan ini kita lakukan sebaik-baiknya. Salah kepada Allah, saya minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Selamat, Bapak Ibu, semoga Allah mempertemukan kita kembali. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.